saan masikip, doon dadaan eh. Parang tete lang eh. Kung saan masikip, pumipwesto eh. Walang natirang ebidensya eh. Simot eh. Pati tayo nung daga kinain eh. Walang natira. Simot. Kain lahat eh no? Huwag niyang istorbohin. Ito na gutom eh. Sariwang karne. Simot. Sarap. Yummy. Sarap-sarap. Nam-nam. O ano? Ano daw? Tubig daw? Juice? Coke? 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 Coke